A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv gorngv taux nzipc Ziouv nyei fuqv fai nzipc Ziouv nyei waac nyei da'nyeic doic mienh. Jiex daaih wuov nzunc mbuo yaac duqv gorngv taux gorngv sienx fim linh taux fu'jueiv, liuz fu'jueiv yaac duqv zipv Ziouv nyei fuqv, duqv zipv domh mienh nyei fuqv. Naaiv se yiem domh mienh zoux gorn zoux ndoqv. Ih hnoi mbuo gorngv taux Ih^sakc nyei seix zeiv. Ih^sakc nyei seix zeiv se benx da'nyeic torngx, da'nyeic baan fai da'nyeic doic. Ninh diex daic mi'aqv, mv nzunc naaiv ninh dorn faaux daaih div ninh diex nyei gong nzengc. Tin-Hungh nyei waac yaac oix linh gan jienv naaiv dauh dorn mingh, ei Ziouv ganh jaa-ndaangc gorngv daaih nyei waac orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh gorngv mba'ngaqc gapc. Mbuo haiz jiex nyei fai? Mba'ngaqc gapc se beiv hnangv jangx mbuo hnaqv ga'naaiv lo haaix, nqen ga'naaiv, nqen haaix mbuo za'gengh nqen wuov. Mv gunv nqen zuqc wuov hlauv-nyatv fai, nqen zuqc wuov ndiangx-mborqc fai, horpc zuqc tuix dangh mbuo yaac mv tuix, horpc zuqc simv dangh mv norm mborqc mv norm dorngx pien mingh mbuo yaac mv kangv simv. Hnaqv haaix mbuo gengh hnaqv wuov. Hnaqv haaix norm dorngx mbuo mv suiv dorngx. Nqen njiec haaix mbuo za'gengh nqen wuov, nzuqc nauv yaac baac mbuo mv suiv dorngx. Naaiv se mba'ngaqc gapc. Gapc haaix, nqen haaix norm dorngx, gapc haaix norm dorngx, mbuo gengh gapc jienv wuov mbuo mv suiv oc. Naaiv se benx waac-beiv. Mbuo mienh aah, da'baav mienh ninh gorngv, m'dauh mienh mba'ngaqc gapc. Da'faanh ninh gorngv hnangv nor za'gengh hnangv nor, ninh mv muangx mienh. Mv gunv mienh hnangv haaix nor gorngv yaac baac, ninh mv muangx, ninh maiv ei, ninh mv wuotv ninh ganh puix mienh. Ninh yaac mv kangv suiv, mv kangv tiuv ninh hnamv nyei jauv. Caux mv nyungc mienh gorngv waac aqc duqv gorngv, weic zuqc horpc mv horpc yaac baac ninh mv muangx mienh. Dongh nyungc mienh naaiv ninh mbuo beiv gorngv mba'ngaqc gapc, gapc haaix za'gengh gapc wuov, maiv kangv suiv dorngx orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh singx dorn tongx benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih weic teix yietc zungv nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu, siang-maengc ei Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh sienx Yesu, maiv zeiz sienx yiem zuiz naanc. Mbuo bun Singx Lingh goiv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo nyei ziangh maengc ziouc haih hnoi yiem Tin-Hungh. Ziangh doic Ging-Sou weic daaih Tin-Hungh, weic mbuo zien sienx Yesu. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux da'nyeic doic nzipc Tin-Hungh nyei fuqv nyei mienh. Apc^laa^ham guei seix liuz, yangh naaiv jiex gorngv taux I^sakc nyei jauv-louc. I^sakc longc jienv auv lauh nyei yaac mv maaih fu'jueiv. Ging-Sou gorngv taux I^sakc longc auv nyei ziangh hoc ninh duqv 40 hnyangx. 40 hnyangx nor weic gox diqv dien nyei orqc. Mv baac se aengx zuov zuov gau lauh gau yaac mv maaih fu'jueiv. Zinh ndaangc ninh diex zuov ninh nyei ziangh hoc yaac lauh. Ih zanc ninh zuov ninh dorn nyei ziangh hoc yaac lauh. Liuz ninh mbuo dorng jienv jaa nyei ziangh hoc Ging-Sou gorngv taux Le^mbe^kaa maiv haih maaih fu'jueiv. Se gorngv mv maaih fu'jueiv ninh mbuo hnangv deix nor zoux. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc ninh diex nyei seix zeiv nyei saah? Mv haih maaih fu'jueiv daaih, Saalaa ziouc mingh lorz auv bun ninh nyei nqox longc, weic oix duqv fu'jueiv daaih funx benx ninh ganh nyei fu'jueiv-buonc. Nqa'haav ziouc cuotv ziex nyungc sic la'nyauv nyei. Ih zanc yaac fih hnangv nyei, Le^mbe^kaa yaac mv haih maaih fu'jueiv. I^sakc hnangv deix nor zoux. Le^mbe^kaa mv mingh lorz auv-dorn bun ninh nyei nqox. I^sakc yaac mv mingh lorz. Mv baac maaih yietc nyungc dongh longx haic, dongh mbuo haih dorh daaih zuotc jienv zoux se, Ging-Sou gorngv taux I^sakc ziouc weic ninh nyei auv daux gaux tov Ziouv, bun ninh nyei auv maaih fu'jueiv. Ziouv ziouc ei I^sakc tov nyei waac. Le^mbe^kaa ziouc maaih gu'nguaaz aqv. Mbuo i hmuangv mienh, se gorngv mbuo yietv dorng jienv jaa, mbuo maaih haaix nyungc sic yaac baac, maaih sic nyei ziangh hoc meih hnangv haaix nor zoux? Se gorngv beiv hnangv mbuo loz-hnoi mienh, mbuo haih gorngv, naaiv dauh auv se benx auv-biqv, mv haih maaih gu'nguaaz. Ong-buoc maa-buoc nziex zuqc mingh lorz ganh dauh, mingh lorz ganh dauh sieqv fai gorngv ganh dauh daaih bun dorn longc, fai maaih deix nqox ganh aengx mingh lorz auv-dorn, fai aengx maaih deix mbuo mienh loz-hnoi nyei leiz, maa-buoc mv lorz, nqox mv lorz, yie ganh mingh lorz. Yie ganh mingh lorz auv-dorn daaih bun nqox longc weic oix duqv fu'jueiv fai? Mv baac Le^mbe^kaa yaac mv zoux, I^sakc yaac mv zoux. Maaih yietc nyungc dongh I^sakc zoux se tengx ninh nyei auv daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Nqox tengx auv daux gaux. Buangh sic nyei ziangh hoc mbuo mv dungx laanh guaix laanh, mv dungx mingh daav ganh nyungc za'eix. Mbuo lomh nzoih tengx jienv daux gaux mangc gaax, weic zuqc nyungc-nyungc yiem Ziouv daaih. Fu'jueiv se benx maaih maengc nyei ga'naaiv, benx jaaix haic nyei ga'naaiv, mv maaih yietc nyungc beiv duqv nyei ga'naaiv. Weic naaiv mbuo haih tov Tin-Hungh, mbuo mv haih mingh lorz ganh nyungc za'eix zoux. I^sakc tengx ninh nyei auv daux gaux tov, Tin-Hungh yaac za'gengh ei ninh tov nyei waac zoux, bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Meih mbuo zoux nqox nyei mienh aac, se gorngv mbuo nyei auv maaih dorngx nzauh, nyiemv fai ganh meih gorngv haaix nyungc ga'naaiv, meih hnangv haaix nor zoux? Meih puotv guangc meih fai? A'mangc haic, la'hluotv haic, mv dungx gorngv, mv dungx ko lo, fai ninh mv maaih gu'nguaaz meih ganh cuotv ga'nyiec mingh lorz siang nyei fai? I^sakc mv zoux oc. I^sakc tengx ninh auv daux gaux. Ninh nyei auv yaac maaih sienx fim nyei, ninh nyei auv yaac za'gengh haih maaih gu'nguaaz. Maaih guaax faaux sin nyei ziangh hoc Ging-Sou gorngv taux maaih sung gu'nguaaz. Sung gu'nguaaz yiem maa nyei ga'sie borngz jaax. Le^mbe^kaa gorngv, Yie weic haaix diuc ndongc naaiv kouv? Gu'nguaaz mv borngz jaax, mv baac mbuo m'sieqv dorn naaic yiem maaih gu'nguaaz faaux sin, mbuo hanx gu'nguaaz kouv nyei. Mbuo nyei sin ganh nyungc, mbuo nyei nzuih haiz ganh nyungc, mbuo oix nyei jauv aengx ganh nyungc. Yiem maaih gu'nguaaz faaux sin mbuo za'gengh haiz kouv. Mv baac ninh mv mingh guaix naaiv guaix wuov fai ngopv bun ninh nqox muangx. Ging-Sou gorngv taux ninh maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc ninh haiz kouv, ninh ziouc hnangv haaix nor zoux? Ging-Sou gorngv, ninh ziouc mingh naaic Ziouv. Naaiv bun cing gorngv Le^mbe^kaa yaac maaih sienx fim. Tin-Hungh ginv daaih nyei auv se oix zuqc caux mbuo juangc nyungc sienx fim cingx daaih haih yiem duqv njiec. Le^mbe^kaa maaih sienx fim nyei, ninh mv mingh naaic ninh nqox, Ziouv hnyungv ga'naaiv yie maaih gu'nguaaz ndongc naaiv nyei kouv, ziouc hnyungv meih tov bun Ziouv tengx bun yie maaih gu'nguaaz, meih mv bun yie njien-youh deix, kuh yiem deix, ziouc hnyungv ga'naaiv yie oix zuqc maaih m'sieqv dorn nyei maengc ndongc naaiv kouv, weic zuqc yie za'gengh diev ziex nyungc meih zungv mv zuqc hnangv yie. Ih zanc mbuo buatc nyei fai? Dauh baav auv se hnangv nor, zoux deix haaix nyungc yaac ngopv, zoux deix haaix nyungc yaac ngopv. Ngopv nqemh nqox njien-youh, nqemh nqox duqv cuotv mingh naaiv mingh wuov, haih zoux ziex nyungc dongh waac cuotv ga'nyiec mingh, maaih mengh dauh mengh hoc. Mienh taaih mbuo nyei nqox, mienh a'hneiv mbuo nyei nqox. Mv baac yie zuqc yiem biauv kouv, oix zuqc zoux biauv nyei gong, zoux gong-bou muonc, oix zuqc aengx kouv ziex nyungc gong nyei. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv, mbuo mv bieqc hnyouv taux Ziouv bun mbuo zoux auv nyei mienh zoux nyei gong, mbuo ziouc haih maaih waac guaix. Ih jaax nyei mienh aengx gauh kuh zoux. Mbuo aengx maaih ga'nyiec nyei gong nor nzuonx taux biauv. Gong-bou muonc mbuo yaac bun nqox tengx zoux fai ndongc haaix yaac bun ninh mbuo zoux buonc. Mbuo mv laengz zoux nzengc, nzauh heix ndortv buonv, nzauh heix dangh nqox njien-youh jiex ndaangc. Mv baac Le^mbe^kaa ninh mv hnangv nor hnamv oc. Ninh kouv nyei ziangh hoc ninh mingh naaic Ziouv gorngv, Ziouv, hnyouv ninh ndongc naaiv nyei kouv. Mbuo m'sieqv dorn aac, meih mbuo haaix zanc kouv, meih mbuo haaix zanc haiz hnamv mv cuotv haaix nyungc, hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mbuo mingh lorz haaix dauh, mbuo mingh caux haaix dauh gorngv, mbuo mingh mbuox haaix dauh. Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz, mbuo maaih aengx gorngv borqv jienv mingh oc. O weic Njoux Ziouv nyei en, duqv meih longc puix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei auv, zoux gu'nguaaz maa, meih za'gengh hnyouv jangv, zoux duqv benx kuv maa. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangv haic, dengv bun yie haih maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh. O weic Njoux Ziouv nyei fuqv, duqv meih longc puix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei nqox, zoux gu'nguaaz deix, liuc leiz gouv nyei maengc, ziux gouv lorngx hmuangv doic. Haaix hnoi fai maiv zeiz meih nanv buonv fiem, meih yiem nyei sin lenc tengx yie haih maaih hnyouv qaqv. Laengz mangc yietc seix hnamv meih taux daauh, tov meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin lenc. Yietc seix yie laengz oix taaih ginv meih, laengz zoux benx kuv auv, zoux kuv doic yiem meih sin hlen. Tov meih maiv dungx cau fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem ziepc zuoqv nyei gouv longx hmuangv doic. Yie laengz bungx hnyouv caux longx noic, yiem norm zinh nziouv muangx, mbenc nyanc horpc lai-hnaangx. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangv haic. Maiv gunv ndongc ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc seix. zuov nyei gouv longx hmuangx doic. Yie laengz bun hnyouv caux longx-longx, yiem ndorm zinh nziouv hmuangx, mbenc nyanc horpc laih hnangv. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux ndoqc jangx haic. Maiv gunv jomc ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc seix. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doic. Mbuo duqv longx-longx nzoih, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv borqv jienv mingh orqc, gorngv taux Le^mbe^kaa mbuo nyei hmuangv doic. Ninh mbuo oix zuqc zuov 20 hnyangx. I^sakc tengx ninh daux gaux, ninh ziouc maaih gu'nguaaz. Maaih nyei ziangh hoc yaac kouv. Kouv daaih ninh mingh naaic Ziouv. Muangx gaax Ziouv hnangv deix nor mbuox ninh. Ziouv gorngv mbuox ninh, Maaih i fingx mienh yiem meih nyei ga'sie gu'nyuoz. Meih yungz cuotv naaiv deix i fingx, yietc fingx caux yietc fingx oix bun nqoi. Naaiv fingx oix gauh henv wuov fingx, gorx yaac oix fu-sux youz. Ziouv gorngv mbuox Le^mbe^kaa, weic zuqc Le^mbe^kaa haiz kouv ninh ziouc mingh naaic. Ziouv ziouc hnangv nor mbuox ninh gorngv, Meih nyei ga'sie gu'nyuoz maaih i dauh gu'nguaaz, se gu'nguaaz doix fai sungh gu'nguaaz. Naaiv deix i dauh gu'nguaaz yiem gu'nyuoz borngz jaax liuz meih cingx daaih kouv. Liuz mv deix i dauh gu'nguaaz cuotv seix daaih, nqa'haav hingv oix bun nqoi zoux i fingx mienh. Naaiv deix i fingx mienh oix bun nqoi, maaih fingx gauh henv, gorx oix zuqc fu-sux youz. Le^mbe^kaa haiz Ziouv hnangv nor gorngv liuz, ninh hiuv duqv mi'aqv gorngv weic haaix diuc ninh ndongc naaiv kouv. Ninh ziouc aengx mv zuqc la'ngopv yaac mv zuqc mingh naaic ganh dauh, mv zuqc gorngv mbuox haaix dauh aqv. Ging-Sou gorngv taux, taux ziangh hoc ninh ziouc yungz duqv sungh gu'nguaaz dorn. Yungz cuotv ndaangc wuov dauh sin siqv nyei, ziangh sin cuotv biei daaih suqv suqv wuov, hnangv maaih biei nyei ndopv-lui nor. Bun cing gorngv za'gengh zengv camv nyei orqc, ninh nyei dorn-hlo wuov dauh. Ninh ziouc cuotv mbuox heuc Esaau. Ninh mbuo tengx ninh cuotv mbuox heuc Esaau zoux gorx wuov dauh. Nqa'haav aengx yungz duqv dauh youz, se dongh wuov gan jienv ninh gorx cuotv daaih wuov dauh. Nqa'haav yungz wuov dauh nanv jienv ninh nyei gorx, Esaau, nyei zaux-nqox cuotv. Ninh mbuo ziouc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yaakopv. Le^mbe^kaa yungz naaiv deix i dauh dorn wuov zanc, I^sakc duqv 60 hnyangx. Gox orqc, duqv 60 hnyangx, ziepc zaangv buangv cingx daaih duqv fu'jueiv. Zoux yietc njiec duqv i dauh gu'nguaaz. Gu'nguaaz doix i dauh zungv benx dorn. Ziouv gorngv mbuox ninh nyei maa, naaiv deix i dauh dorn se benx i fingx mienh. Naaiv deix i fingx mienh nqa'haav hingv maiv fih hnangv. Yietc jauv cuotv seix, mbuo mienh gorngv, juangc ndaaih juangc koiv se dongh naaiv. Juangc dauh maac, juangc dauh diex, juangc norm dorngx daaih, juangc norm gorn, juangc norm nzunv, mv baac cuotv daaih mv fih hnangv. Ninh nyei gorx cuotv ndaangc, ninh nyei gorx se ziangh sin maaih biei suqv suqv nyei, hnangv jangx zuqv jienv waac ndopv-lui nor. Mv baac ninh nyei youz wuov dauh njang nyei, mv maaih haaix nyungc. Mv baac maaih yietc nyungc dongh waac nziex mbuo mienh zungv gaengh buatc jiex se, ninh youz nanv jienv ninh gorx nyei zaux-nqox cuotv. Ninh gorx yietv ndortv ndau, ninh youz yaac nanv jienv zaux-nqox yaac gan jienv ndortv ndau daaih. Mbuo mienh maaih fu'jueiv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei fiem-fingx, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei fangx zeiv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei oix, maiv fih hnangv. Mbuo dorh fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo yaac mv dungx dorh mingh beiv orqc. Maaih deix jienh beiv gorngv, Ni meih nyei gorx zungv hnangv nor, ni meih nyei youz zungv hnangv nor. Mbuo maiv haih beiv weic zuqc yietc laanh mienh caux yietc laanh mv fih hnangv. Ziouv zungv jaa-ndaangc mbuox ninh nyei maa mi'aqv gorngv, naaiv deix i dauh dorn nqa'haav hingv mv fih hnangv. Cuotv liuz fiem-fingx mv fih hnangv, ziangh daaih yaac mv fih hnangv. Maaih dauh maaih biei suqv suqv nyei, maaih dauh hnyouv hnyouv njang wuov. Weic naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo yaac mv dungx dorh fu'jueiv daaih beiv orqc. Gorx hnangv nor, ziouc hungh meih mv hnangv. Youz hnangv nor, meih ziouc hungh hnangv nor. Ziangh daaih mv fih hnangv, eix leiz maiv fih hnangv. Mbuox yaac gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei mbuox. Nyungc-nyungc zungv yiem Tin-Hungh daaih. Ziangh hoc yaac yiem Tin-Hungh daaih. Fu'jueiv yaac yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo duqv fu'jueiv daaih fai mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, Mbuo mangc gaax fu'jueiv, mbuo funx gorngv yiem Tin-Hungh daaih fai yiem mbuo ganh daaih. Fu'jueiv se benx maaih maengc nyei mienh, naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Fu'jueiv mv fih hnangv yaac Tin-Hungh bun mv fih hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh ganh benx ziangh maengc nyei gorn. Tin-Hungh bun mbuo mienh ziangh daaih mv fih hnangv. Mbuo jangx duqv zuqc zinh ndaangc mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei ga'qiex mv fih hnangv. Maaih deix beqv, maaih deix suonc, maaih deix zoux sic ngaih, maaih deix zoux sic mv gunv lungh mv gunv ndau, yiem haaix ndau yaac haav haav hiv hiv nyei wuov nyungc mienh. Mbuo nyei ga'qiex mv fih hnangv, mbuo nyei fiem-fingx mv fih hnangv, mbuo nyei eix leiz mv fih hnangv. Mv gunv gorngv benx muoz-doic mv baac hnangv maiv nzengc. Nyungc baav hnangv, nyungc baav mv hnangv. Naaiv deix i dauh dorn cuotv seix daaih benx sung gu'nguaaz, ziangh daaih mv fih hnangv, yietv mangc ziouc hiuv aqv. Se gorngv hnangv beiv mbuo ih zanc mbuo buatc gu'nguaaz doix naaic, nzengc-nzengc camv mbuo mangc mv cuotv zeiz nyei saah. Haaix dauh zoux gorx, haaix dauh zoux youz, haaix dauh zoux dorc, haaix dauh zoux muoc, mbuo mv hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv taux mv deix i muoz cuotv seix daaih za'gengh mv fih hnangv. Yiem ga'sie yaac mv fih hnangv mi'aqv, ninh nyei maac cingx daaih kouv. Ih zanc mbuo buatc mienh nzengc-nzengc gorngv camv yaac gorngv taux sung gu'nguaaz naaic hnamv nyei jauv aav lamh fih hnangv, oix nyei jauv aav lamh fih hnangv. Maaih dauh mv longx nor, wuov dauh yaac mv longx. Maaih dauh oix mingh haaix, maaih dauh yaac gan jienv mingh. Doix baav hnamv nyei jauv aav lamh fih hnangv, oix nyei jauv yaac aav lamh fih hnangv. Doix baav maaih deix yaac cuotv seix daaih sin naetv jienv nengx jienv doic, aqc duqv orqc. Mv baac gorngv taux gorngv Ziouv bun daaih nyei sung gu'nguaaz za'gengh mv fih hnangv. Ninh nyei maac hiuv duqv. Ninh nyei maac se benx maaih gu'nguaaz wuov dauh. Gu'nguaaz yiem ga'sie liuz cuotv seix daaih dongh naaiv dauh maac ninh hiuv duqv. Ziouv bun fu'jueiv mbuo mv fih hnangv. Mbuo ganh cuotv seix daaih caux mbuo nyei muoz-doic yaac mv fih hnangv zeiz nyei saah. Mv baac Ziouv bun qangx mbuo fih hnangv nyei liuz aqv, yiem mbuo ganh ginv. Mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei hmuangv doic, Le^mbe^kaa caux I^sakc nyei seix zeiv. Dieh hnoi mbuo aengx hoqc jienv mingh gorngv taux maaih ziex nyungc dongh waac maiv fih hnangv. Mv baac yietc zungv nyei gorn-ndoqv oix zuqc bangc jienv sienx fim nyei gorn-ndoqv. Jaa-ndaangc gaengh maaih guaax nyei ziangh hoc, I^sakc daux gaux tov Ziouv naaiv bun cing gorngv, I^sakc maaih sienx fim gorngv Ziouv haih bun gu'nguaaz ninh mbuo. Le^mbe^kaa yaac sienx gorngv Ziouv dongh benx bun fu'jueiv ninh mbuo wuov dauh. Ninh daaih zoux mbuangz duqv 20 lengh hnyangx. Ninh buatc taux ninh ong-buoc nyei sienx fim, buatc taux ninh nqox nyei sienx fim, ninh ganh yaac aengx maaih naaiv nyungc sienx fim. Mbuo jangx duqv nyei fai? Jiex daaih yie gorngv taux mbuo mienh aah, benx haaix nyungc mienh, haaix dauh caux mbuo yiem ziouc benx wuov nyungc mienh. Mv benx camv yaac benx zoqc. Apc^laa^ham nyei bou gan ninh nyei mienh maaih sienx fim. Ninh nyei fu'jueiv yaac gan jienv ninh maaih sienx fim, gan jienv ninh zaangc Ziouv. Ih zanc ninh nyei mbuangz fih hnangv nyei maaih sienx fim. Ninh maaih haaix nyungc sic ninh mingh mbuox Ziouv. Ninh maaih haaix nyungc sic ninh mingh naaic Tin-Hungh. Ninh mv mingh zoux la'nyauv ninh nyei nqox. Ninh yaac mv mingh caux ninh nyei bou gorngv. Mbuo m'sieqv dorn mienh aac, meih mbuo zoux mbuangz nyei mienh, zoux auv nyei mienh, zoux maac nyei mienh, mbuo maaih sic nyei ziangh hoc mbuo dorh mingh haaix ndau gorngv? Se gorngv mbuo gorngv duqv horpc dorngx, se beiv hnangv jangx mbuo dorh ga'naaiv mingh dox njiec tongv, tongv se ndipc nyei, tongv se benx haih zaangh duqv wuom, zaangh duqv la'fapv, zaangh duqv ziex nyungc ga'naaiv. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv, mbuo la'guaih dorh mbuo nyei ga'naaiv mingh dox njiec ndau waac, ninh mbuo nyei longh saa nyei zaangh ga'naaiv mv jienv, zaangh wuom yaac mv jienv. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo nyei sic ziang naaic haih buangv nzengc, nduqc dangh hnangv mienh tengx meih zunh gormx lungh ndiev nzengc. Mbuo maaih sic nyei ziangh hoc, mbuo hnyouv nzauh nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc maaih mienh muangx mbuo tengx mbuo nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ginv duqv horpc mienh, ginv duqv horpc dorngx. Longc jienv jiex zoux auv nyei mienh aac, mbuo maaih haaix nyungc kouv, mbuo maaih haaix nyungc kuonx naanh, mbuo jangx jienv mbuo mingh lorz Tin-Hungh ndaangc. Mv duqv gaengh qaqv mingh lorz mienh, weic zuqc mv maaih haaix dauh mienh haih tengx mbuo gem duqv mbuo nyei sic. Dauh dauh mienh nyetv haiz liuz mbuo nyei sic nor, ninh oix zuqc gaanv jienv mingh gorngv mbuox mienh. Naaiv se benx baamh mienh oix nyei jauv. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh liuz, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih kuv doic, weic mbuo mbuox liuz Tin-Hungh, mbuo aengx haih mingh mbuox dongh waac bungx duqv hnyouv nyei mienh, weic ninh haih tengx mbuo gem jienv mbuo nyei sic, tengx mbuo beu jienv mbuo nyei hmuangv doic. Le^mbe^kaa benx yietc dauh m'sieqv dorn dongh waac ninh mingh naaic Ziouv, bun cing gorngv ninh mbuo i hmuangv zungv horh norh nyei, dongh hnyouv nyei lomh nzoih bangc Tin-Hungh ziangh jienv, bangc Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic. Zinh ndaangc yie gorngv mbuox jiex mbuo gorngv taux mbuo m'sieqv dorn oix zuqc benx siou waac nyei ga'naaiv, mv zeiz benx gorngv waac mbui nyei ga'naaiv. Siou waac se mbuo haih siou waac siou nzung yietc zungv siou dapv jienv gu'nyuoz mv baac sekv-sekv nyei mbuo mv la'guaih dox cuotv. Da'baav mv zoux siou waac nyei ga'naaiv, benx ndau waac tengx mbuo douc waac nyei ga'naaiv. Ih zanc mienh gorngv waac, mbuo nanv jienv ga'naaiv gorngv waac liuz, ninh waac ziouc haih mbui buangv nzengc yietc qongx nyei, zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo benx zuqc naaiv nyungc mienh nor, mbuo haih zorqv hmuangv doic nyei sic, zorqv yie ganh nyei sic, zorqv yietc zungv nyei sic mingh gorngv mbuox mienh. Naaiv se maiv zeiz zaangv jaa nyei m'sieqv dorn. Naaiv benx baaic waaic mbuo ganh nyei hmuangv doic nyei mengh wuov nyungc m'sieqv dorn. Tov Ziouv tengx meih. Tov Ziouv yaac tengx mbuo yietc zungv dongh waac muangx haic nyei mienh, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo nzipc jienv Tin-Hungh nyei fuqv yietc doic jiex yietc doic nyei mienh. Mbuo zuqc benx bangc yaac kaux Tin-Hungh nyei mienh, benx ndau waac hmuangv doic kaux duqv zuqc, mbuo nyei nqox yaac haih bungx duqv hnyouv mbuo, mbuo yaac haih kaux duqv zuqc mbuo ganh nyei nqox. Mbuo yaac lomh nzoih haih maaih haaix nyungc yaac baac caux Ziouv gorngv duqv, yaac muangx duqv haiz Ziouv gorngv nyei waac. Da'faanh mienh kouv nyei ziangh hoc mbuo la'ngopv zuqc, maiv jangx zuqc muangx Ziouv nyei waac, bun mbuo haih bungx ndortv Ziouv nyei waac. Naaiv se haih hoic zuqc mbuo nyei sienx fim, hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic, haih hoic zuqc nqa'haav hingv fu'jueiv. Domh mienh zoux nyei nyungc-nyungc dieh hnoi fu'jueiv duqv zipv nzengc. Weic naaiv, tov Ziouv tengx mbuo oc yietc zungv bun mbuo za'gengh haih ei Ziouv nyei eix zoux duqv horpc nzengc Ziouv nyei sic. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc mi'aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem, goux longx mbuo nyei hmuangv doic, maaih haaix nyungc manc-manc caux Ziouv gorngv, maaih haaix nyungc manc-manc lomh nzoih caangh laangh, mv zuqc ho ho huaangv huaangv nyei cuotv ga'nyiec mingh zunh mbuo nyei hmuangv doic nyei mengh, yaac mv zuqc zoux daaih hoic mbuo nyei hmuangv doic zuqc baaic hmien orqc. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.